Nih, berlanjut lagi pantatnya. Bang, Iya. ada pajangan punya si Atun. Apa tuh? Beli ada tronton di Jawa. Kalau kita seandainya ngira jago pantun, ini penonton lagi pada tawa. Emang kalau itu nggak ketawa ya kan? Iya. Iya. Aja, ya kasih aja dulu. Berarti kalau begitu ente pergi ke Jawa. Apa tuh? Iya. Kalau pergi ke Jawa nyemplung ke kali. Apa tuh? Ya kalau begitu dia bukan ketawa. Mungkin gila kali. Iya. Gila kalau nggak ngerti Balas, ya kan? Cok, balas. Kata gila, Cok. Kan penonton nggak ngapain nih, Cok ya? Parah, Cok. Biarin bang. Iya. Bang Japin jualan bubur. Nah, mungkin dia pada terhibur. Iya. Alhamdulillah ya kan kita dihibur. Iya. Ya tadi mumet jadi lega. Iya, udah. Iya. Kalau begitu beli bubur sama bokin. Apa tuh? Kalau dia terhibur, tanggokin. Makan tanggokin. Lambat kali tanggokin. Tanggokin. Iya. Di tronton atasnya daun sawi. Iya. Penonton. Kata penonton sama orang Betawi. Iya. Iya. Jadi apa bang? Beli tronton makan sawi. Oh kalau begitu nanti salah bang. Apa tuh? Enggak semuanya Betawi. Mungkin ada campuran kali. Model kayak dia bang. Misalnya sayur sawi, pakai sayur sawi, pakai Rebon. Apa namanya? Pakai rebon. Bukan pakai paku. Iya. Nah, dia bukan orang Betawi, mungkin campuran Maluku. Iya. Iya. Betul. Bang. Iya. Sawi bareng si Karin. Karin dong lagi beli sawi. Karin adanya si Atun. Emang Karin memang ente orang Betawi, ente kuarin ente punya pantun. Iya. Ya, elah bang. Emang dari tadi aneh nggak ngeluarin pantun. Bukannya Bang Adi apa namanya rambutnya basah. Dari tadi emang bukan pantun. Mana lagi muhasabah? Lah orang tua lagi bikin aspal. Apa tuh Ente dia? bikin pantun kenapa ngasal? Iya. Bener juga sih ya kan. Makan aspal dia berarti. Aspal di dalam. Coba ya. Ya kalau begitu sih apa namanya? Bikin aspal agak ke pinggir. Iya. Biar kata Hasan yang penting dia pada nyengir. Iya. Aduh. Hilang dia pokoknya, setelah di rumah hilang pokoknya. Pokoknya orang punya utang ya udah nggak kayak punya utang. Iya. Lapar, tetap aja lapar. Aduh. Ini milik kita dah, ya kan? Bang. Poatun anaknya Romla. Nah, ngapa tuh Romla? Beli kain sama si Pulan. Oke lah, adu pantun aneh kalah. Ayo mari kita adu pukulan. Wih, iya. Ini kayaknya buat malam itu mantep tuh jam tuh ya kan soal kata. Itu nantang aneh. Iya. Aduh, Poatun makan sawi. Kalau begitu apa bang? Burung kutilang lagi makan apa namanya? Lagi burung kutilang kena pancing. Kemudian nanti pulang minum obat cacing. Kalau minum cacing cuknya. Dia nyari pete, lambangnya lurus. Apa tuh? Lah ente aja yang badannya kurus. Oh iya, cacing. Udah. Itu benar ngomong gitu? Iya. Ya bang. Kalau begitu apa bang? Apa tuh? Beli marus. Alah. Sama Kang Badrus. Beli marus di Ngurarai. Oh, iya. Berkata ini kurus. Itu ada Rai. Ngapa ada Rai? Ya ini kayak ada Rai ya.